Bazoyimela yodwa sisi eyo nto xa kufika abantu phaa basemzini. Intombi kaMancasana andizuyingena mna ngoba kaloku andigezi. Xa kumandi phaa mama sixelela ngoba kaloku thina singaba bobubi. Kodwa akho ngxaki, akho ngxaki sisi nizoyihamba nodwa eyaa nto, mna andizuyihamba. Ndova ngani futhi ube benjani ngoba sibizwa thina xa benezinto. Nithi asibizwa xa benezinto? Wentombi, wentombi. Njengoba unakaXhelithongo sisi yena enza izinto ngamacala, kwanto yakhe sisi uyenza bucala, ulungile ke nale uzoyimela yena. Yentombi, ndixela unakasipantsha, ndathi unakasipantsha awuzuya kuhamsa kuyopheka, uvile? Ewe ntombi, awuzuzohlala phantsi. Ndingunyokosala ndiyakuxelela uba awuzuya phaa. Ndifuna ubona ke mna ubuzoya na. Uba baye kwaxhela ithongo. Ngoba kaloku andiyazi mna nto benza phaa, asixelela kwanto thina xa benezinto. Naxhela ithongo koko. Hlela uhla yedwa mama, naxhela ithongo. Uhla yedwa. Xelo naxhela ithongo mna sisi uba umazi. Xelo naxhela ithongo mna sisi uba ubazi. Hla yedwa mfazi, ndiyakuxelela. Awuhla yedwa mfazi. Udla yedwa unaxhela ithongo sisi. Andibuzemba. Ambona sakuncinci safika emzini, efike lapha kubo.